Wi rempuk FBR hidup kurang ajar dihajar Jabodetabek kita rebu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari FBR Gardu 018 Haji Abdul Madi. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment FBR TV official. Betawi, FBR yang kurang ajar, Jakarta Timur, Haji Abdul Madi Goib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مرحبا مرحبا ربي بلغنا بجاهه مرحبا مرحبا في جوار خير ما. Penasehat Gardu 018 Bang Haji Mulyadi, guru-guru kita yang telah hadir pada malam hari ini. Selamat datang guru kita Kiai Haji Kasih Usman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betawi, FBR yang kurang ajar, Haji Abdul Madi Goib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala fi rasulillahi uswatun hasanah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sadaqallah, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormatin segenap para pimpinan FBR Gardu 018 Haji Abdul Madi Goib, Ketua Gardu Kakanda Bang Haji Mustafa, penasehat kita sekaligus jawara FBR Pusat Kakanda Bang Haji Mulyadi, dan segenap para pengurus yang lainnya, Sekretaris Gardu dan juga Bendahara Bang Agus, Abang Matrawi, juga pembina kita yang alhamdulillah baru hadir, sekaligus Bapak Ketua RW kita yang baru tapi mukanya yang lama, anak gak berani gantiin. Abang-abang, mbok-mbok, seluruh jamaah majelis sempuk, keluarga besar FBR Gardu 018 Haji Abdul Madi Goib, yang maafin atu-atu namanya kagak bisa diabsen, namun insya Allah meskipun kagak disebut, kita semua yang hadir pada malam hari ini juga mudah-mudahan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga abang pilih dari Barwil Jakarta Timur, mohon maaf lupaan, ada di nyopot di bocok. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana pada malam hari ini, di malam Jumat, malamnya majlis rempuk, Allah Subhanahu wa Ta'ala terus masih melimpahkan rahmat karunia-Nya kepada kita. Allah terus memberikan berbagai macam nikmatnya kepada kita, khusus nikmat imani wal Islam, nikmat sehat wal afiat, nikmat panjang umur, nikmat taufik dan hidayah. فلرضا إلى حضرة نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومحمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآلكم من الصحابة والقرابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا
وإخواننا وقراباتنا وأجر من أحسن إلينا ومغفر من أحسن إليه ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات شما شخرا ما بنا قدوتنا أمرهم كرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بجمال فاق في الحسن تفرد الله يا نبي سلام معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتبقى به الهوائج وتنال به الرغائب ووسط الهواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصر. صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وفي الهواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك. بجمال فاق في الحسن تفرد الله يا نبي سلام. Kita hormati Ketua RW baru stop lama Bapak Sari di balik layar nih. FBR Gardu. مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin
Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betawi, Eber, Belajar. Yang sama-sama saya hormati Ketua Gardu FBR 018. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil mahmudi ala kulli hal, wal ma'dhu bil hudwi wal awsal, wa waffaqa lil khairi man istafahu minan nisa'i war rijal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil mukhtar wa ala alihi al-athhar wa ashabil akhyar wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qarar, amma ba'd. Qala adza min qaulin karim, bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Al-ayat, sadaqallahul azim. Ada orang apa, men? Lihatnya apaan? Oh, gelap banget. Untung atasnya kuning. Jadi kelihatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali lagi jawab yang semangat, karena ini suara udah suara sisa. Udah seminggu nggak masuk-masuk sama Ustadz Daniel nenteng berkah. Alhamdulillah. Kalau di sini sih saya yakin macam-macam pasti ada. Orang baru ini diundang. Banyak ketar, penyengsel. Saya nggak tahu ada baru 18. Ilok ah. Oh, di sini sudah Daniel ke 18 ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu huda. Amma ba'du. Kita hormati Ketua RW baru stop lama Bapak Sari di balik layar nih. FBR 18 diawali dari Bapak almarhum Haji Abdul Madi, lalu diturunkan kepada Abang Mul, diturunkan kepada Abang Mustafa. Semoga Allah bacaan maulid yang tadi dibaca dari awal sampai akhir paham apa enggak? Paham. Oh, orang gelap ini ya, tadinya apa bilang? Ngerti apa enggak? Ip-ipnya ngerti enggak? Kagak. Orang baca bahasa. Alaikal mabruk Bunuh diri. Buat
Jaya Syihah dan Muhris bil amni wasihah tawil umurahu wa soy asyadahu wa nawir qulubahu wa ahsin alaqahu wa wasil arzaqahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Potong tumpengnya, potong tumpengnya sekarang, potong tumpengnya sekarang. Bareng, selamat, nggak apa-apa. Kami ucapkan selamat panjang umur. Kita doa Ini diberikan kepada murid kita Bang Haji Mulyadi. Pak, gimana? Ayo Pak. Sambutan. 2, 1, 2, 3. 3. Ya, lagi. Suapin. Simbolis ya. Iya, spesial buat alhamdulillah, terima kasih banyak. Iya, ini kejutan kemarin ibu-ibu majelis alim sambil muhtajin ya. Iya, kejutan alhamdulillah malam hari kejutan juga. Terima kasih banyak atas ucapan ulang tahun buat saya. Ya mudah-mudahan apa yang sudah kita lakukan semuanya diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan spesial 1 sendok ini pertama kita berikan. Saya mau suap pertama buat guru kita. Iya. Tahu nih tadi. Tahu dia. Pak RW sudah semua. Iya. Betul. Ulang tahun. Ya, bisa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nasinya doang nih tadi. Tahu. Jangan. Suapin tadi. Ustaz nyuapin. Oh, iya. Iya. Murid Ustaz disuapin. Ingat sama envelope-nya. Nah, dah ya, kita siap. Iya. Allahumma yassir wa la tu'assir, yassir lana umurana kullaha, la hawla wa la quwwata illa bik, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna awladana wa dhurriyyatana min ahli al-'ilmi wa al-khayr wal qur'ani wa ibadihi as-salihin wa la tajanna wa iyyahum min ahli al-jalli wal dhayr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami nama Haji Mustafa, Ketua Gardu EBR 018 Haji Abdul Madi Goib, mengucapkan kepada abang-abang ikut serta di dalam menjalankan pengajian yang rutin setiap malam Jumat yang kami adakan. Kami kenalkan sebelah kiri saya Ustadz Turi dan sebelah kanan saya dari tim Ubudiyah Abang Sarip. Semoga di dalam menjalankan giat rutin setiap kegiatan FBR berjalan dengan lancar. Yang mana kegiatan ini juga kita sudah laksanakan setiap tahun, Maulid dan yang lain-lainnya. Alhamdulillah berjalan dengan lancar. Betawi, FBR, yang kurang ajar, Jabodetabek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Haji Abdul Madi Goib. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment FBR TV Official Betawi. FBR.